Tere kõigile armliftingu huvilistele. Mina olen Markus Männik ja minuga on koos Triinu-Liis Sarapuu ja kommenteerime Eesti meistrivõistlusi armliftingus. Jah, et hetkel on siis näha, kus naised alustasid äksli tõstega, mis on siis 60 mm läbimõõduga. Algraskuseks on pandud 55 kilogrammi. Ja algraskus on tekkinud just sellelt sportlaselt, kes on kõige väiksema algraskuse kohtunikule andnud, et tegemist last man standing süsteemiga. See tähendab, et kangile lisatakse raskust järjest juurde ja kõik võistlejad, kes soovivad minna raskust tõstma, saavad seda teha. Tõstajate arv ei ole piiratud ja tõsteks on aega antud 60 sekundit. Ja kangil juba 60 kilo ja ka juba esimesed mehed käivad kangi juures sooja tegemas. Hetkel me siis näeme, kuidas läks Mari tõstma 60 kilogrammi ning temast siis natuke rääkides, et see ei ole tema esimene armliftingu võistlus. Ta on siis võtnud osa 3 korda juba armliftingu võistlusest, mis on toimunud Võrumaal. Aastal 2024 saavutas siis naised 70 kilogrammi 2 korda siis esikoha ning aastal 2025 saavutas naiste avatud klassis 2. koha. Ja, et on juba kätt proovinud küll, aga sporti teeb ta tublisti ja tema põhiala on tuuletõrjesport. Et huvitav ja, et armlifting ei sega ühegi teise ala tegemist, et nii jõutõstjad, kulturistid, rammumehed, kaljuronijad maailmast on väga tuntud tugevad armlifterid. Ja siin on tänavune Eesti rammunaine. Käroli Paatsi ja tema jaoks on see siis esimene armliftingu võistlus. Jah, tegemist 23-aastase naisega ja kaalub ta natukene alla 80 kilo, et üldiselt naistest peetakse nagu halvaks kombeks rääkida kaalust ja vanusest, aga kui me räägime spordist, siis need on väga tähtsad faktid. Nii, siin me nägime, kuidas Mari käis tõstmas ja kohtunikuga tekkis diskussioon, et natukene selgitada, et kuidas platsi peal kust poolt tulla ja kuhu minna ja mida tähendab fikseerimine ja siin me nägime Mirjami siis tõstet. Just, Mirjam Mõttus, kes mul ei ole andmeid, et ta mõne teise spordialaga väga kõrgel tasemel oleks tegutsenud või tegeleks. Aga tuleks ikkagi välja tuua, et see ei ole tema esimene armliftingu võistlus. Seda mitte, jaa. Et eelmisel aastal ehk siis 2025 saavutas 3. koha. Et tundub, et lihtsalt harrastaja teeb enda jaoks ja tuleb ja tõstab ka, et väga hästi. Ja kangil juba 70 kilo, mis võib-olla sellise tavalise kangiga tõstes ei tundugi teab, mis suur raskus, kes on jõusaalis käinud ja neid kange seal sikutanud, siis, aga jah, just see diameeter, 60 mm. See muudab selle tõstmise ikka oluliselt keerulisemaks. Ja näete ka, et tõste käib siis pealt haardes, et ei saa sellist vaheltihaaret võtta, nagu jõutõstjad teevad, vaid just pealt haare. Ja tuleks muidugi ära mainida, et puhas sõrmejõud teha kindlasti ei saa huukrippi, sest see on niivõrd lai kang. Ja, et kui huukripp tähendab siis seda, et peenema kangi puhul saab panna pöidla nimetis sõrme alla, selle sõrme ära siduda sinna. Aga jah, see kangi diameeter seda ei võimalda, et selleks peab olema, mina ei ole nii suurt kätt neid, mis sellist asja saaks teha. Ja igasuguste kleepainete kasutamine armliftingus keelatud, et see on kõigi aladega niimoodi. Samamoodi kõik randmesidemed, küünarnuki sidemed, tugisidemed, need on keelatud, tõstetöö on lubatud. Et sellised liibuvad käised on okeid, aga selline lohvakas, dressikas, need ei ole jah rahvusvahelistel võistlustel lubatud. Ja, aga kui me praegu vaatame siin seda Käroli tõstet, siis tegelikult tuleb välja, kui palju erinevalt saab tõsta seda kangi. Praegu siis tõstis jalad koos, tegi siis tavalist jõutõmmet. Klassikaline tõmbeasend, jah. Ja kohe nagu tellimise peale Mari Plaado näitab ette sumo tõstmise stiili, kus siis jalad on laiemalt kui käed. Ja, aga Markus räägi siis,
mis on selle erinevus või miks inimesed tõstavad niimoodi erinevalt? Eks see sõltub lihtsalt harjumusest, et kui vaadata neid maailma tipptulemusi, siis enne nimetatud Karl Maiersko 205 kilo, tema tõstab just klassikalise jõutõmbe asendiga ja enamus selliseid keskkaaluvõistlejaid tõstab just sumo asendis, et milline see õige on, ilmselt igale sportlasel on oma stiil ja see kätelaius ka, et kes võtab sealt kitsamalt, nii nagu sina praegu tõstad seal, mõned võtavad laiemalt, et on küll sumo asendis, aga käed on ikkagi laiemalt. Et see sõltub kõik sportlase eelistusest, et ma ei ole täheldanud, et mingid rekordid oleks tehtud kõik järjest ühe asendiga, et väga-väga erinevalt sõltub sportlasest. Nii, 80 kilo kangil ja juba on näha ka, et mõned mehed on käinud kangi proovimas. Nüüd enam ei mäletagi, et kas ei räägitud maailma tipptulemusest ka, aga jah, igal juhul 205 kilo on kõige suurem tõste, mis sellega üles on saadud ametlikul võistlusel Santa Monicas sel aastal. Ja järgmine sellest on 180 kilo. Et sellised treeningvideosid on internetis levinud, kus on ka tõstetud 190 kilo, aga räägime ametlikest võistlustulemustest ja seal on siis 205 on see maailma tippude tipp, mida siis võiks vaadata ja millega võrrelda. Naised ametlikel võistlustel seda ala teinud veel ei ole, et ei ole siis ka sellist lähtepunkti või ette näidata sellist maailma tipptulemused, et see, mis me täna siin võistlustel näeme, nendest saavad Eesti rekordid ja kõik järgnevad võistlused ja võistlejad siis saavad hakata neid üle trumpama. Jah, aga tuleks ära märkida, et järgmine kuu 25.–6. septembril toimub siis Las Vegases armliftingu MM ning seal on siis need samad alad sees, mille tulemusel siis saame ka maailma rekordid nendele aladele. Jah, et sealt peaks tulema, mitte ei peaks tulema, vaid tulebki igast kategooriast, et maailma võistlustel jah, kategooriat iga 10 kilo järel ja saavad kõik seal võistelda, kes on sinna kvalifitseerunud, et kuidagi jah, muidugi sinna pääsemine ei ole päris nii lihtne, et kirjutad, olen tugev, tahan tulla, on vaja ennast natukene tõestada, et sinna võistlema pääseda, aga tagasi platsi peale, 92,5 kilo kangil, Leedu sõber. Donatas. Täpselt, Donatas Salata sõitis pika maa kohale, üks huvitav sportlane. Ta on selle aasta Leedu meister armliftingus. Hetkel oli tal võisteldes kehakaalu 116,9 kilo, aga ma kohtusin temaga esimest korda 2 aastat tagasi ja ta oli 20 kilo raskem, et ta on vist võtnud suuna sinna kuni 110 kategooriasse. Et vist tuleb minuga samasse kategooriasse võistlema. Väga äge, aga jah, mehel vanust 51. Et armliftingu mõttes selline täitsa hea vanus veel, et tulemusi teha. Ja, aga kui me praegu siia platsi peale tuleme, siis näeme, kus siis mina tõstan häkslit 92,5 kilo ja pusib ja ei tulnud ülesse. Viimaseks siis jäi 90 kilo. Aga kui me tuleme nüüd tagasi varasemate tulemuste juurde, siis tegelikult 50 mm Apollot. Olen tõstnud 105 kilo, ehk siis tegelikult 10 mm suurem ja kohe on väga märgatav vahe sees. Miinus 15 kilo. Jah, aga me näeme ka pildilt, et vihma sajab, natuke puhub tuult ka, et kirjelda seda tunnet, mis sul oli seal võisteldes, et kas see niiskus ja tuul ja kuidas see mõjus? Tegelikult eks see ilm natuke segas, et oli selline niiske, rõske ja külm, aga samas ei ole halb ilma, vaid on halb riietus, nii et tuli panna ka jope selga, hoida käed soojas. Mul on vahepeal kombeks isegi olnud, et kasutan kindaid
süda suvel võib päike paista, aga mina kannan kindlad, et enne tõstet oleksid käed soojas. Igati mõistlik. Aga kangil juba vahepeal 105 kilo. Sander Pikk oli just tõstmas, tegi sellise soojenduskatse ja siis hetkes asub tõstma Illimar Sarapuu. Tegemist on Estonian Armliftingu suursponsoriga, FIS ja pojad omaniku ja tegevjuhina toimetab ja tuli Eestisse võistlust vaatama ja otsustas kaasa lüüa, et saame vaadata, kuidas läheb mehel, kes ei ole seda ala harjutanud. Ja tema jaoks on see ka esimene armliftingu võistlus, millest osa võtab. Ja, et proovime võib-olla ka näidata siis seda külge sellel spordialal, et sa ei pea treenima väga spetsiifilist, tegelikult ala on spetsiifiline, aga et selles hea olla võib ka, kui sul on rammumehe taust või jõutõste taust, siis need käed saavad nii trenni või siis ka oleks lihtsalt tugev töömees ja ongi tugevad sõrmed ja võib täiesti vabalt professionaalsetele armlifteritele konkurentsi pakkuda. Nii, aga hetkel siin, kus siis Sander tõstab, rääkides siis korra osa armliftingu võistlusest, mis on siin Võrumaal toimunud. Ja tema on Kõvera kangi esindaja, Tartu klubi. Võistlustel kehakaalu 89,1, et väga täpselt sättinud sinnast 90 alla ja nagu ütles nii tõesti, jõutõmbes on üles saanud 252,5 kilo, surunud sinna 160 kanti ja vanust kõigest 31 aastat, et sealt võib näha päris head tulemust, kui ta selle ala juurde jääb ja seda süstemaatiliselt treenima ka hakkab. Aga kindlasti tuleb ära märkida see, et selle Äksli 60 mm läbimõõduga ja tavalise kangi tõstetud kilod on täiesti erinevad, et 2024 aastal siis juhtuski väike äpardus, et Sander arvas, et suudab tõsta natuke rohkem, pani siis algraskuseks liiga suure raskuse ning seda ära tõsta ei jõudnud. See nulli saamine mõjub kahte moodi, et kas tõmbab masti maha või siis annab motivatsiooni, et tegin ka ise sama vea kunagi Leedus võisteldes, et panin huubile sellise raskuse alla, mida ei teinud ära ja saingi nulli, aga minule andis see motivatsiooni juurde, et järgmine aasta kõigile koht kätte näidata. Ja. Tõstmas 29-aastane Võru kutt. Ega väga palju infot tema kohta ei tea, et eelmine aasta ta meil võistlemas käis, oma kaalukategooria teiseks ta tuli. Võistluspäeval kaalu 88,1, võistleb 90 ka väga täpselt sinna kaalukategooria alla ja 120-le tuleb alla panduda. Ja, aga Martinist veel rääkides, siis tegelikult on võtnud osa 2 armliftingu võistlusest ka aastal 2024. Tuli siis mehed U110 kategoorias 3. kohale. Väga hea, see info mul puudus. Nii, Illimar uuesti kangil. Ja siin ei ole libisemisi jälgigi veel. Püsib väga ilusti käes. Temast rääkides siis tegelikult üllatas. Üllatas küll, jah. Ei oleks osanud oodata. Veiko Tikker hetkel siis kangi juures võistluskaaluks natukene üle 117 kilo, 33-aastase Tartu kutiga tegu ja treenib Rammu Koopas. Rammu Koobas on see tore klubi, kus asub Ilmatsalu 3F aadressil. On väga teistmoodi jõusaal, kus saab teha rammumehe sporti, on käesurumis aparaadid olemas, klassikalised jõutüstmisvarustus, nii et igal juhul, kui seal kandis ja muidugi armlifterite mänguasjad on ka seal olemas, et kui on huvi selle alaga tegeleda, siis tasub Rammu Koopa ja Tiit Kallavusega ühendust võtta. Jah, ja Veiko on ka varasemalt ühe korra võtnud meie võistlusest osa. Jaa, et võib öelda, et on kogemust. Vahepeal nägime, kuidas Silver Sõrmus käis oma esimest soojenduskatset tegemas mööda minnes. Aga seal veel väga palju kommenteerida ei ole, küll ta tuleb meie ette tagasi. Aga Sander Pikk uuesti tõstmas 125 kilo kangil. Ja siin on, kas tõesti on siin piir? Et tundub, et tahtmist on rohkem kui pidamist, aga jah, kinnitan sinu sõnu, et jõutõmme üle 250 kilo, 90 kilose mehe kohta on täiesti viisakas tulemus.
oli üleval, aga jah, selle fikseerimise aeg, et kohtunik tahab, et see kang oleks ikkagi seal fikseeritud, täpselt sama nagu jõutõstmises. Aga jah, siin piirab seda tõstmistulemust ikkagi sõrme tugevus, et selge jalg on ilmselt tugevam, et ta võiks 2-kordset raskust tõsta. Aga siin ongi ilusti näha, et üles tuleb väga lihtsalt, aga sõrm lihtsalt ei jõua teda seal üleval fikseerimise hetkel hoida. Just, et see teebki selle ala põnevaks ja tekitab võib-olla teinekord sellist nagu uskumatust ka, kes tulevad proovima, et mis 100 kilo, aga tõsta ei olegi palju, aga käes hoida palju. Nii Illimaril 125 kilo nägi välja nagu 90 kilo. Ja ise tundub, et on rahul. Tundub nii. Nii, Donatas 130 peal. Ilusti fikseeritud, ilusti maha. Igati määruspärane tõstaja. Ja siis jah, Markus Männik esimesel soojenduskatsel. Aga räägime siis natuke, Markus, sinust ka. Oled samuti võtnud siis 3 armliftingu võistlusest osa, mis on toimunud Võrumaal. Ja samuti oled siis võitnud kõigil kordadel oma kaalus esikoha. 2025 aastal tulid siis U110 mehed Eesti meistriks ning samuti ei saa siis märkimata jätta, et oled 2025 aasta maailmameister armliftingus. Jah, nii juhtus tõesti. Valitsev maailmameister ma olen ja plaan minna siis juba järgmise kuu lõpus kaitsma. Aga tuleme nüüd platsi peale tagasi. Siin ei olnud tegu mingi veaga, lihtsalt Silver tegi 2 tõstet järjest, sest väga suur hulk mehi on nüüd välja pudenenud konkurentsist ja Ladvik on sinna jäänud ja tuli tal siis teha 2 tõstet järjest, sest lihtsalt keegi vahepeal tõsta ei tahtnud. Et see on selle last man standingu üks väike miinus ka, et kui sa oledki seal oma kategooria lõpus, siis tuleb järjest üksinda tõsteid teha, väga palju puhata ei saa. Et sellistel suurtel rahvusvahelistel võistlustel antakse tavaliselt 3 minutit, sest puhkeajaga kui pead järjest tõsteid tegema. Ja vahepeal nägime, et ka Brett käis tõstmas. Jah, Brett Siukson, selle aasta rammumeest Eesti meister, Võru raskejõustikuklubi Strongman esindaja, võistluskaalu 147,8 kilo, et rammumehel igati vääriline kehakaal, vanust kõigest 32 ja ta on siis selle Eesti armliftingu sünni juures olnud, et algusest peale on ta neid võistlusi kaasa teinud ja korduvalt käinud ka Lätis ja Leedus võistlemas ja ka Soomes ja on siiamaani Balti riikides olnud võitmatu. Jah, ja tuli siis aastal 2025 mehed 110+ Eesti meistriks. Igati loomulik asjade kulg. Aga Silverist võiks kohe pikemalt rääkida, et tegemist väga väikse kehakaaluga võistlejaga. Võistluspäeva hommikul kõigest siis 79,65 kilo, et napilt 80 kilo kategoorias. 37-aastane võistleja, samamoodi siis Võru raskejõustikuklubi Strongman liige. Ja siit lähiajaloost on tal ette näidata Saksamaal toimunud European Record Breakersilt oma kaalukategooria 3. koht. U80 ja täna siis on ta hoos ja pakub siis siin suurematele poistele täitsa arvestatavat konkurentsi. Nii Breti 165 kilo on ka selline, et soojendus hakkab läbi saama, aga jah, mingit raskust temale selle raskuse tõstmine veel ei valmista. Nii, aga praegu lähed siis sina tõstma ja räägime siis varasemast ka, et tegelikult Axli või Apollo tõste ei ole sinu jaoks midagi uut. Esimest korda sa seda kange ei näe ning 50 millimeetrist Apollot oled teinud siis 190 kilogrammi ja seda nii U110 kuni U100 kategoorias ja mõlemas kaalus oled siis Eesti rekordi omanik. Jah, et kui ma alustasin, siis ma olin sinna peaaegu 120 kilo kant, et olen ka oma kehakaalu siin natuke reguleerinud ja samas need armliftingu tulemusi järjest üles ajanud. Ja plaan on siis minna MM-ile võistlema kuni 100-stesse. Teeks siis sellise lükke.
ja kuni 100 ei ole sinu jaoks esimene kord muidugi võistelda. Jah, ma olen nüüd juba eelmine aasta tegin ühe võistluse, sellel aastal olen vist 2 korral ennast sinna 2 või 3 võistlusel ennast alla 100 lihtsalt teinud sellist katsetanud, et kuidas kaalu võtmine ja jõu säilitamine mul välja tuleb, et MM-il ei oleks mingit halba üllatust. Et võttes mõned kilod alla võib ka kaasneda väga suur jõukaotus, mida ei taha endale lubada. Ja, aga praegu näeme, kuidas siis Brett usib 175-ga. 175 kilo ja saab täna Brettil piiriks, et ei tea, kas tal on mõni rammumehe trend all, et ei ole veel käsi ära taastunud, aga ma arvan, et ta on oluliselt suurema raskuse tõstmiseks võimeline. Jah, sest 10 millimeetrit väiksem, ehk siis 50 millimeetrist Apollot on ta teinud 205 kilogrammi. Ja, et see on ikka selline täitsa arvestatav tulemus, ka maailma mõistes arvestatav tulemus. Nii, mulle on millegi pärast peale pandud juba siin 180 kilo, tuli ta ära tõsta ja üllatavalt hästi püsis käes. Et ma ei tea, mina tundsin, et see niis kildab käe kuidagi selliseks mõnusalt pehmeks ja see pidamine oli täpselt see, mis ta olema peab, et väga hästi õnnestunud võistlus. Jah, ja siin oli siis minu piir, et ei ole mõtet rohkem seda tõstma minna. Jah, aga nüüd võtakski kokku, et tänaks siis kõiki võistlejaid, et te tulite. Ja kindlasti ka sponsorid, tänu kellele kõik see toimuda saab. Ja juba järgmine saade näitame siis järgmist ala Eesti meistrivõistlustelt 2026 Võrust.